Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты цӕуы туаггуыры системӕты аудит. Специалисттӕ аиппытӕ ссардтой ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ӕрдӕгарӕзт ӕви ӕрдӕгхӕлд Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы бӕстыхай горӕты аив бакаст нал фыдынд кӕндзӕн. Ӕдасдзинады тыххӕй объект алфамблай ӕхгӕд ӕрцыд. Гъог бакӕндзӕн бунати устур бийнонтӕ ан, доццӕн, ӕхсирси кӕндзӕн, цихт кӕндзӕн. Акци «Зӕрдӕ зӕрдӕмӕ» фӕлгӕты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн балӕвар кодтой стурвос. Мадзаларазджытӕ раздӕр сбӕрӕг кӕнынц бинонты уавӕр. Хӕрзаудӕн программӕйы тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны медицинон уагдӕтты цӕуы туаггуыры системӕты аудит. Республикон клиникон рынчындоны кусӕнгарзмӕ ӕркӕсгӕйӕ специалисттӕ аиппытӕ не ссардтой. Улӕфӕн аппараты системӕтӕ кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Республикӕйы рынчындӕттӕ иууылдӕр ӕххӕст сты туаггуырӕй. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны та аразын райдыдтой туаггуыры ног системӕ. Куыстытӕм кӕсынц Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад ӕмӕ техникон цӕстдарды службӕты специалисттӕ. Ныр дзы цы системӕйӕ пайда кӕнынц, уый дӕр кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Туаггуыр рынчынтӕм хӕццӕ кӕны сӕйрагмӕ резервон магистралтӕй. Куы бахъӕуа, уӕд цӕттӕ сты туаггуыры баллонтӕ дӕр. Уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц бӕрнон кусджытӕ. Александр Реутов нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕгӕй. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Сергей Меняйло. Александр Реутов каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон институт. Уыд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министр ӕмӕ парламенты депутат. Хӕссы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыры ном. Хорзӕхгонд у Ирыстоны намысы майданӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауады кады гӕххӕттӕй. 46 миллиард сомӕй фылдӕр Уӕрӕсейы хицауад рахай кодта медицинон кусджыты фиддонтӕн. Ныхас цӕуы, ковид-рынчынтимӕ чи кусы, уыдоныл. Сӕрмагонд бардзырд бафыста премьер-министр Михаил Мишустин. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Дӕтдзысты сӕ ноябры онг. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, сӕрмагонд фиддонтӕ дӕттын райдыдтой фарон апрелы мӕй. Октябры сӕ баивтой сӕрмагонд социалон ӕрвылмӕйон фиддонтыл. Уӕлӕмхасӕн фӕрӕзты бӕрц аразгӕ у, медицинон кусӕг цал сменӕимӕ цас рӕстӕг арвыста ковид-пациентты дзӕбӕх кӕнгӕйӕ, уымӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаластой Спутник Лайт вакцинӕйы 5000 дозӕ ӕмӕ Гам ковид ВАК-ы 10 000 инъекцийы. Фӕхӕццӕ сӕ кодтой вакцинацигӕнӕн пункттӕм. Ковиды ныхмӕ прививкӕ скӕнын алкӕмӕн дӕр у йӕ бон. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы карджын адӕммӕ, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Процедурӕмӕ хи ныффыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ территориалон поликлиникӕйы. Ӕрхӕццӕ кӕнынц паддзахадон думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ. Куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр ацӕудзысты ӕвддӕсӕмӕй нудӕсӕм сентябрмӕ. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамис ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени цы санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ снысан кодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн уал ӕлхӕд ӕрцыдысты 600 000 маскӕйы, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы цӕрджытӕ ӕххӕст уыдзысты хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй. Ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕй 2200 адӕймаджы скодтой прививкӕ коронавирусӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн къамис ӕлхӕд ӕрцыдысты низӕй ӕппӕт хихъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ. Байуардзысты сӕ куыд цӕрджытӕн, афтӕ къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕвзӕрстыты ӕппӕт архайджытӕн дӕр. Уырдӕм хауынц маскӕтӕ, халаттӕ, цӕсгӕмттӕн экрантӕ, иухаттон ручкӕтӕ ӕмӕ дзӕкъултӕ. Иу ныхасӕй, адӕмы ӕдасдзинадӕн бацӕттӕ кодтам хъӕугӕ уавӕртӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ бынат ивгӕ мобилон комплекс. Ис дзы медицинон ӕркаст ацӕуыны фадат. Бӕлвырддӕр та, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та терапевт, невролог, УЗИ-специалист ӕмӕ ӕндӕртӕ. Лӕггӕдтӕ цӕрджытӕн уыдзысты лӕвар. Иртӕстыты фыццаг хатдзӕгты фӕстӕ пациентты ӕрвитдзысты районы центртӕм. Бынат ивгӕ поликлиникӕ кусын райдайдзӕн ӕртӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц цыппар ахӕм комплексы равӕрын. Сӕ иу сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн медицинон комплекс бабӕрӕг кӕндзӕн республикӕйы алы район дӕр. Уыимӕ ма цӕуын чи нӕ фӕразы, уыцы цӕрджыты бынатмӕ хӕццӕ кӕндзысты сӕрмагонд хӕдтулгӕйыл. То есть предварительно, согласно плану маршрутизации, составляется движение этого автомобиля на год, на каждую машину, на каждый комплект машин, на год, в какие районы, в какие населенные пункты он прибудет. После этого мы автоматически запрашиваем главу администрации об оповещении населения, чтобы люди понимали, что в такие-то сроки, в такие-то даты данный комплекс прибудет. После этого идет смс-рассылка с определенным временем пребывания каждого пациента поименно, чтобы не было столпотворения, чтобы люди не стояли там на улице. Будет полностью оснащена необходимыми специалистами узких профилей. Напоминаю, у нас в районах, к сожалению, есть дефицит таких специалистов. Чтобы максимально приблизить данный вид диагностики и медицинской помощи, эти центры будут выезжать в те районы, где необходима данная помощь. Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн паддзахадон бюро. Уым цӕрджытӕн фадат уыдзӕн лӕвар юридикон ӕххуыс райсын. Ахӕм уынаффӕ рахастой парламенты советы радон ӕмбырды. Раздӕр уыцы хъӕппӕрисы фарс рахӕцыд Уӕрӕсейы президент дӕр. Йӕ фӕрцы паддзахадӕй ӕххуыс чи агуры, уыцы цӕрджытӕн афойнадыл бакӕнӕн уыдзӕн юридикон ӕххуыс. Уыимӕ лӕггӕдтӕ хъуамӕ уой бӕстон ӕмӕ биноныг. Парламенты ӕмбырды дзырдтой ахуырады къабазы фарстатыл. Дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Елена Князева бацӕттӕ кодта закъоны проект уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн бар чи дӕтты цӕрджыты исын нысангонд ахуырадмӕ. Социалон фарстаты фӕдыл радзырдта Реуазты Ларисӕ. Бахаста фӕндон, сидзӕр сывӕллӕттӕ кӕнӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сабитӕн фадат раттын бюджеты фӕрӕзты фӕрцы уӕлдӕр ахуырад райсын. Депутаттӕ се ргом аздӕхтой, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм мыхуыргонд чингуытӕ бахъахъхъӕнынӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразын. Бӕлвырддӕр та, национ чиныгдоны фонды цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон барадон хуызы бахъахъхъӕнын. Проведена была очень большая работа, более 60 законов действующих мы проработали, отработали и внесены сегодня соответствующие изменения. Сегодня руководители комитетов доложили о них. Мы направим данные законопроекты субъектам права законодательной инициативы и думаю, что на заседании сентябрьском мы примем их в первом чтении. Одним словом, идет такая очень серьезная, напряженная законотворческая работа. Ӕрӕфы районы уыд Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырд. Дзырдтой районы социалон-экономикон рӕзтыл. Бӕрнон кусджытӕ се ргом фылдӕр аздӕхтой амалхъомад, туризм ӕмӕ бюджеты фарстатӕм. Уымӕй уӕлдай мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы ӕххӕстгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр хицауады ӕмбырды ныхас цыд Ӕрӕфы районы социалон-экономикон рӕзтыл. Ӕрныхас кодтой бюджет куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл, стӕй чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады ног гӕнӕнтыл. Тенденция по снижению просроченной кредиторской задолженности, заданная еще в 2020 году, сохранена и в текущем году. Ныртӕккӕ Ӕрӕфы район кӕд зын экономикон уавӕры ис, уӕддӕр бюджеты ӕфтиӕгты хай фӕфылдӕр. Ацы аз фаронимӕ абаргӕйӕ фӕфылдӕр 111%. Уӕдӕ кредитон хӕстӕ дӕр районӕн нӕй. Уый къухы бафтыд муниципалон финансты сӕрмагонд программӕйы фӕрцы. Бакуыстой йыл бынӕттон администраци ӕмӕ республикӕйы финансты министрад иумӕ. И мы должны понимать, что за оздоровлением финансов идет реальное повышение качества государственных и муниципальных услуг. Вот цель, конечно, конечная в этом заключается. Поэтому философию программы оздоровления финансов нужно доводить до конкретных государственных учреждений, муниципальных учреждений, потому что основной пласт работы по достижению показателей программы оздоровления – это именно учреждения муниципального уровня, государственного уровня. Хицауады уӕнгтӕ фӕнысан кодтой чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады фарстатӕ дӕр. Районы фылдӕр баст сты хъӕууон хӕдзарадон къабазимӕ. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕ дӕр. Йӕ фӕлгӕты социалон контракттӕ бафыстой 173 адӕймагимӕ. Уыдонӕй 44-ӕн баххуыс кодтой куыст ссарынӕй, 30 цӕрӕджы райстой ӕххуыс хи хӕдзарады райрӕзтӕн, 63 та сӕхи фӕлварынц амалхъомады. Получается 93 заявителя, которые занимаются реальной экономической деятельностью. Поэтому нужно каждого знать, каждому помогать и знать проблемы, потому что это вот первичный уровень экономической активности, который должен сперва закрепить имеющиеся хозяйственные позиции, а потом выходить на более высокий уровень, потому что это заявители, которые имеют энергию, имеют желание, хотят самореализоваться. Вот. И тут нужна помощь. Хицауады ӕмбырды ма куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы нӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕн муниципалон мидӕркаст чи ӕххӕст кӕна, ахӕм орган. Фӕлӕ уыцы фарстайыл бынӕттон администраци ныртӕккӕ кусы. Фарста баст у районӕн кусджытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уыимӕ. Тускъаты Таймураз бабар кодта бӕстондӕр ӕркӕсын хъуыддагмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Вице-премьеры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тугъанты Ларисӕ фембӕлд республикӕйы педагогон ӕмӕ фысджыты ӕхсӕнадты минӕвӕрттимӕ. Ныхас цыд ирон ӕвзаджы чингуытӕ ног федералон паддзахадон ахуырадон стандарттӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ, ууыл. Ныртӕккӕ скъолаты ирон ӕвзагӕй цы чингуытимӕ кусынц, уыдонмӕ бирӕ фарстатӕ ис, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ахуырдзаутӕм дӕр. Ӕрмӕджытӕ сты зын ӕмбарӕн, ис дзы рӕдыдтытӕ. Уыимӕ ма ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой, мадӕлон ӕвзагимӕ кусынӕн бӕлвырд методикӕ кӕй нӕй, уый. Дзуапдӕттӕг министрады минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы скъолаты нӕй ирон ӕвзаджы нырыккон чиныг. Цы чингуытимӕ кусынц, уыдоныл та хъӕуы бакусын кӕнӕ сӕ баивын ног домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй кӕронбӕттӕны хатдзӕг чингуыты фӕдыл хъуамӕ рахӕсса экспертон къамис. Ахуыргӕнджытӕ, фысджытӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Ныртӕккӕ ведомство кусы фарстайыл. Фидӕны ахуыр размӕ эксперттӕ бакусдзысты чингуытыл. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай халын райдыдтой. Куыстытӕ ӕххӕст кӕндзысты робототехникӕйы ӕххуысӕй. Горӕты цӕрджыты ӕдасдзинады тыххӕй парчы иу хай ӕмӕ аттракционтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты. Хӕстӕгдӕр уынгтӕ дӕр сты ӕхгӕд. Бынаты уыд не сфӕлдыстадон къорд. Цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсӕм. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы халын райдыдтой ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыгон объект. Ацы хъуыддагмӕ горӕты цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕрмагонд техникӕйы иуӕгтӕ ныридӕгӕн сты бынаты. Ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадты специалисттӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ кӕсы горӕты разамынд. Объект райхалын ӕнцон нӕ уыдзӕн. 12 уӕладзыджы бетон, агуыридуртӕ, арматурӕ. Егъау бӕстыхайыл хъуамӕ фӕтых уой гыццыл роботтӕ. Сӕрмагонд кран сӕ сисдзӕн арӕзтады сӕрмӕ. Уый фӕстӕ иу уӕладзыг иннӕйы фӕстӕ оператортӕ дурыл дур нал ныууадздзысты. Куыстытӕ ма къуылымпы кӕны объектӕн йӕ бынат. Это же городская черта зоны. Объект ис горӕты астӕу, цӕугӕдонмӕ хӕстӕг. Ахӕм лыстӕгдзинӕдтӕ куыстытӕ къуылымпы кӕнынц. Арӕзтад райхалын ӕнцон нӕ уыдзӕн, фӕлӕ специалисттӕ сӕ куыст зонынц. Хъуыддаг сӕ къухы бафтдзӕн. Куыстытӕ куыд тагъд цӕудзысты, уый аразгӕ уыдзӕн бетоны хъӕддыхдзинадӕй. Горӕты разамынды нысанмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ дыууӕ мӕйӕ фылдӕр ма ахӕссой. Подрядчик заберет тот строительный мусор в виде бетона, который останется, переработает, и он пойдет на подложку для асфальтобетонного покрытия. Для города это бесплатно? Да, для города это бесплатно. Для бюджета никакой нагрузки. Вы слышите, что шума практически нету на сегодняшний день. Один технологический робот в процессе. Мы сегодня сделаем первый забой и посмотрим, как себя ведет бетон. В случае, если возникнет необходимость дополнительной техники, она буквально за день, за два придет. Объект райхалын у куыстытӕн йӕ фыццаг къӕпхӕн. Дарддӕр аразджытӕ быроныл ногӕй бакусдзысты. Сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ арӕзтадон организаци ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъуамӕ баххӕст кӕна афӕдзы рдӕгмӕ. Фидӕны ацы бынаты цы фӕзындзӕн, уый пъланыл ныридӕгӕн архайынц. Горӕты разамынд зӕрдӕ бавӕрдта, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ йемӕ кӕй базонгӕ кӕндзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕллойадон базарады уавӕр Цӕгат Ирыстоны фӕхуыздӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллойадон миграциимӕ куыстдӕттыны хайады разамонӕг Хуыдзиаты Ацӕмӕз. Августы мӕймӕ ацы ацы аз куыст чи ссардта, уыдоны нымӕц цыппар хатты фӕфылдӕр. 2010 азимӕ абаргӕйӕ та уыцы бӕрӕггӕнӕн у дыууӕ хатты фылдӕр. Куыстдӕттыны комитет куыстагурджытӕн фадат дӕтты 1100 вакансимӕ гӕсгӕ куысты ныллӕууын. Мызды рӕстӕмбисбӕрц 16 000 сомы. Ваканситӕ ис куыд фӕлтӕрдджын адӕмӕн, афтӕ студенттӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы куыстуӕттӕ агурынц экономистты, бухгалтерты, слесырты ӕмӕ механикты. Ахуыргӕнджыты электрон ӕмӕ газы хуызы ӕндадзджытӕн, уыимӕ медицинон кусджытӕн дӕр дзы ис ваканситӕ. Ӕндӕр уавӕр ис районты. Нӕ фаг кӕнынц технологтӕ, агрономтӕ, трактористтӕ ӕмӕ медиктӕ. В рамках одной из таких программ Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты ацы аз республикӕйы ӕххӕст кӕнӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй организацитӕ фылдӕр кусджыты исой. Зӕгъӕм, йӕхимӕ куыстмӕ чи райса, уыцы организацийӕн иу адӕймагӕн гӕнӕн ис ӕмӕ бафидой 5000 сомы. Уый тыххӕй куыстдӕттӕг хъуамӕ ӕрбацӕуа дзуапдӕттӕг комитетмӕ ӕмӕ ныууадза курдиат, программӕйы кӕй архайы, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци «Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ-йы фӕлгӕты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн балӕвар кодтой стурвос. Проект ӕххӕст кӕны бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнад. Авд азы ӕмгъуыдмӕ акци ӕххӕстгӕнгӕйӕ байуӕрстой стурвосы 300 сӕрӕй фылдӕр. Мадзаларазджытӕ раздӕр сбӕрӕг кӕнынц бинонты уавӕр. Ӕхсызгон лӕвар чи райста, уыдоны хсӕн Хаматы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хаматы бинонты хъуг рагӕй хъуыди, фӕлӕ йӕ балхӕнын сӕ къух нӕ амыдта. Уый тыххӕй сын ацы лӕвар уӕлдай ӕхсызгон у. Вадим ӕмӕ Светланӕ хъомыл кӕнынц фондз сывӕллоны. Сӕ кӕстӕрыл цӕуы аст азы, хистӕрыл та 19 азы. Мады уӕхсчытыл хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ цоты хъомыл кӕнынад. Фыд та таксийы кусгӕйӕ цы ӕхца самал кӕны, уыдон цӕрыны фаг дӕр тыххӕй свӕййынц. Фӕндыд ын рагӕй дӕр хъуг бакӕнын ам ӕмӕ нын ну, нӕ къухтӕ нӕ хӕцыди, нӕ бон нӕ уыди балхӕнын. Хъӕуы цӕргӕйӕ хӕдзары хъуг бинонты фсадӕг у, зӕгъы Светланӕ. Сылгоймаджы цинӕн кӕрон нал и. Ныр-иу йӕ бинонтӕн йӕхӕдӕг скӕндзӕн цыхт, кас, нӕлхӕ. Уӕдӕ ногдыгъд ӕхсыр дӕр сабитӕн пайда у. Гъог бакӕндзиан бунати устур бийнонтӕ ан, доцциан, ӕхсирси кӕндзиан, цихт кӕндзиан. Хъӕбӕр имӕ фенгъӕл кастан нӕ бонӕй балхӕнунӕй. Устур бийнонтӕ ан, косгӕ некӕми кӕнун. Ахӕм зӕрдиаг лӕвар бинонтӕн скодтой бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнад ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Ӕмӕ Хаматы бинонтӕ иунӕг не сты. Социалон проект «Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ-йы фӕлгӕты хъуццытӕ балӕвар кодтой фондз бирӕсывӕллонджын бинонтӕн Ӕрӕфы, Рахизфарсы, Алагиры ӕмӕ Дыгуры районтӕй. Рагӕй косӕн берӕ сувӕллонгин бийнонти хӕццӕ ма сӕмӕ арӕх фӕццӕуӕн, ба сӕ бӕрӕг кӕнӕн, чи уавӕрти цӕрунцӕ, цӕмӕй гъӕуагӕ нцӕ. Арфӕ кӕнӕн Юлия Серыхӕн, Георгий Белоцерковскийӕн, Дмитрий Прончатовӕн, уой туххӕй ма хеуони рӕуаги ачи бон мах балхӕдтан гъочитӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн хӕрзгӕнджытӕ рагӕй ӕххуыс кӕнынц. Проекты хӕст кӕнын райдыдтой авд азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ балӕвар кодтой ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр стуры. Ныр дӕр мадзаларазджытӕ Фарныхъӕуы фермӕйы равзӕрстой фосӕн сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕрты. Иуылдӕр сты ӕхсыры мыггагӕй. Фермер Кокуаты Сослан та сын бӕстонӕй бацамыдта, раст сӕм куыд хъӕуы зилын, уый. В случае чего надо, естественно, и от клеща купать, и ухаживать, естественно. Хӕрзаудӕн акцийы сӕйраг хъуыды цымыдисаг у. Хъуццытӕн фыццаг цы родтӕ фӕзыны, уыдон сӕ хицӕуттӕ балӕвар кӕнынц ӕндӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Куы сӕ схӕссынц, уӕд уыцы фӕлтӕрддзинад бафӕзмынынц. Афтӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕн кӕрон скӕнӕн нӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цалцӕг кӕнынц хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Сӕ фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыдысты бирӕ азты дӕргъы. Куыстытӕ райдыдтой нацпроект ахуырады фӕлгӕты. Уый фӕдыл регионалон ӕмӕ федералон бюджетӕй рахай кодтой 30 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Цы бантыст ныридӕгӕн спортивон залты, уыимӕ эксперттӕ разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Куырттаты хъӕуы спортивон залмӕ 15 азӕй фылдӕр зылдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Чъырӕй-иу сцагътой, бафснайдтой ӕмӕ-иу ӕй сахуырстой. Уымӕлӕй къултӕ згъӕлын райдыдтой. Ахӕм уавӕрты спортӕй архайӕн зын уыд. Ныр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Батарейтӕ баивтой, зӕрӕдты бӕсты ногтӕ сӕвӕрдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕтӕлтӕ дӕр баивтой. Пъолтӕ систой, зӕронд пъолтӕ, гуыд чи уыдысты, уыдон нӕуӕг пъол скодтой, стӕй скодтой, мӕ фӕлмӕн пъол сывӕрзысты. Дуӕрттӕ баивтой, сывӕллӕттӕ сапсултӕ кӕм ивын сусӕг бынӕттӕ душевойтӕ скодтой, сӕхи найын мӕччыгӕн скодтой же санузел дӕр. Нӕвӕццӕгӕн сывӕллӕттӕн хорз у. Ног Бӕтӕхъойы скъолайы спортивон залы уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Хъармгӕнӕн системӕ къуылымпытимӕ кӕй кусы, Уымӕ гӕсгӕ къултӕ уымӕл кӕнын райдыдтой. Цалцӕг рӕстӕгмӕ бахъуыд ӕрлӕууын кӕнын. Тыхджын дымгӕйы аххосӕй цалдӕр боны размӕ хъыгдӕрд баййӕфта бӕстыхайы сӕр. Июны мӕйы нӕм райдыдтой нӕ спортзал ремонт кӕнын. Хуыцау нӕ бахизӕнт уӕззау хабарӕй дымгӕ нӕ сӕ агъуысты сӕр систа. Афтид махӕн нӕ хъӕуы тынг бирӕ фыдбылызтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн куыст гыццыл фӕкъуылымпыдӕр уыдзӕнис, абон сӕ хицау уыди Эльбрус ам, ӕмӕ куы федта, уӕд загъта, раздӕр уал скӕнӕм сӕр, стӕй уӕд дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Раздзоджы спортивон зал дӕр уыд тынг зилинаг. Йӕ пъол бамбыд, ахуырты рӕстӕг-иу ӕрызгъӕлыдысты сӕрстытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Ацы зал, афтӕ зӕгъӕн ис, бынтон хорз уавӕр нӕ уыдис. Йе штукатуркӕ згъӕлдис. Йе штукатуркӕйы ныххафтам, ныштукатуркӕ кодтам, пъолтӕ баивтам, стяжкӕ скодтам, йӕ отопление баивтам, ног отопление скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ котел, душевойтӕ скодтам, раздевалкӕтӕ. Объектты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Хъармгӕнӕн системӕ дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕм, къултӕ ӕмӕ пъолтӕм мониторингы хатдзӕгтӕй баззадысты разыйӕ. Федтам спортзалтӕ куыд цалцӕг кӕнынц, уый. Ног Бӕтӕхъойы хъӕу Куырттаты ӕмӕ Раздзогы нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Мӕнӕ Ног Бӕтӕхъойы къӕвда ӕмӕ дымгӕйы фӕстӕ йӕ цар гыццыл фӕкъуылымпы сты куыстытӕ. Тӕккӕ уый куы саразой, дарддӕр архайдзысты. Иннӕ куыстытӕ ӕртӕккӕ цы куыд конд цӕуынц, уымӕй разы стӕм. Дарддӕр дӕр сӕм кӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд ӕрцӕудзысты тагъд рӕстӕджы. Спортивон залтӕ цалцӕг кӕнынц национ проект «Образование-йы фӕлгӕты. Федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй рахай кодтой 31 милуан сомы. 2016 азӕй регионы сцалцӕг кодтой 30 спортивон залы хъӕуты скъолаты. Сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕдзары кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм дзауматӕ скӕнын хъӕдӕрмӕгӕй ӕмӕ дзы къухты хъарм бауадзын. Ӕрыгон хъӕддӕсны Дойаты Зауыр йӕ гыццылӕй нырмӕ кусы хъӕдӕрмӕгимӕ. Фыццаг ын уыд хиирхӕфсӕн мадзал, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ сси уарзон дӕсныйад. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕвзаргӕ хъӕдӕрмӕг, электрон кусӕнгӕрзты уынӕр, уарзон дӕсныйад. Ахӕм уавӕрты ныр дыууӕ азы кусы ӕмӕ цӕры хъӕддӕсны Дойаты Зауыр. Райсомы фараст сахатӕй суанг ӕхсӕвдалынгтӕм архайы йӕ ӕрмадзы. Хъӕдӕрмӕгимӕ кусын йӕ гыццылӕй бауарзта, ныр ын сси йӕ царды ахсджиагдӕр хъуыддаг. Фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕй райдыдта хуымӕтӕг дзауматӕй, фӕлӕ ныр зын куыстытӕм дӕр йӕ ныфс бахӕссы. Это в основном Арӕхдӕр зынаргъ хъӕдӕрмӕгӕй пайда кӕнын тулдз, сывылдз, кӕрз, амуйраг фелодендронӕй. Фылдӕр сӕ спайда кӕнын эпоксиды писиимӕ кусгӕйӕ. Ныртӕккӕ тынг парахат у, арӕх аразын алыгъуызон хӕдзары дзаумӕттӕ, тумбӕтӕ, бандӕттӕ, дуӕрттӕ. Хъӕддӕсныйы куыстӕн ӕнӕаивадӕй гӕнӕн нӕй. Хъуамӕ миддуне ӕнӕмӕнг уа хъӕздыг ӕмӕ фӕлгонцджын. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй иу хаттӕй иннӕ хатмӕ алыхуызон дзауматӕ скӕнын къухы ӕфта. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд стыхсы адӕймаг. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕрбацӕуджытӕ сӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд нӕ фӕзонынц, цы сӕ хъӕуы ӕмӕ цавӕр хъуамӕ уа дзаума, уый. Ахӕм уавӕры сын Зауыр йӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъы. Ныртӕккӕ Зауыр архайы стъол саразыныл йӕ уарзон ӕнгуз бӕласы хъӕдӕй. Изначально, естественно. Фыццаг формӕ ӕрдзон вӕййы. Ӕз фылдӕр фӕархайын хъӕдӕрмӕгӕн йӕ ӕрдзон формӕ бахъахъхъӕныныл, цӕмӕй йыл ӕрдз цы нывӕфтыдтӕ скодта, уыдон сӕфт ма ӕрцӕуой. Йӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы, хӕссы йын ӕхсызгондзинад ӕмӕ удӕнцой. Уымӕ гӕсгӕ йӕм куысты цӕстӕй нӕ кӕсы, кӕд ыл бирӕ рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ схардз кӕны, уӕддӕр. Адӕмы бузныджы ныхӕстӕ, арфӕтӕ дӕр ыл арӕх ӕмбӕлынц. Уӕдӕ сын йӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕтӕм фӕндаг куы ссары, уӕд уый сыгъзӕринӕй зынаргъдӕр у. Хъӕдӕрмӕджы алы хуызӕн дӕр ис цавӕрдӕр ӕвидийгӕ тых. Ныфс дзы ис, адӕмы фарн ӕм кӕй раздӕхдзӕн фӕстӕмӕ уыцы тыхимӕ, ӕмӕ ма йӕ къухы ноджы фылдӕр кӕй бафтдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георги, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут.